Hajar Bu. Ramadhani, Ajara, si Balkis, Natasha, Dwi, Fajila, Latifa, Firja, Inaya, absen ya. Apa? Fadil, Memanda, Ryan, Naomi, Najwa, Gafika, Saira, Suci Ramadhani, Sipa Delia, Sipa Humaydi, Sofyan Habibi. Oke, setelah di absen, Ibu, coba lihat bukunya halaman 33. Semalam kita sudah belajar tentang petunjuk di jalan, ya kan? Iya Pak ya? Iya. Tentang apa tuh Nak? Tentang arah apa? Iya, denahnya ya. Coba lihat di bukunya. Oke. Lihat itu ada denah perjalanan ke Curamata. Coba di situ ada rambu-rambu. Ada rambu-rambu ya. Kalau P tandanya dilarang. Kalau ada mobil disilang tandanya dilarang. Oke, kalau S disilang. Iya, dengan stop. Berarti udah bisa ya. Sekarang Ibu akan memberitahu ini tentang denah. Denah, siapa yang tahu denah? Denah itu apa? Iya, arah, tempat, ya kan, lokasi. Nah, Ibu akan membuat sini petunjuk di jalan. Tujuan pembelajaran ini, dengar. Di mana tujuan pembelajaran ini anak-anak Ibu bisa mengetahui letak tempat dan denah suatu tempat yang benar. Bisa? Iya, coba lihat. Oke. Di sini Ibu akan menjelaskan. Di sini ada gambar denah. Oke. Ini apa? Timur. Ini? Mbak Timur Tenggara ya. Ini? Selatan ini? Barat ini Bang? Timur laut. Yang ini? Utara? Timur Tenggara, selatan, barat daya, barat laut ya. Barat laut ya. Utara, timur, laut. Oke, coba sama-sama. 1, 2, 3. Timur Tengah. Nomi sebelah kiri. Berarti Nomi rumahnya di daerah mana? Timur. Bisa? Oke. Sekarang coba kalian lihat halaman berikutnya. Ada di situ soal 35. Oke. Ada yang mau ditanyakan tentang letak atau denah? Iya, letak denah itu di mana? Di mana Abang tinggal? Misalnya Abang letak rumah Abang di sebelah barat. Berarti iya. Sebelah barat. Misalnya rumah Najwa sebelah kiri Abang, berarti sebelah timur. Oke. Anak Ibu udah? Sudah? Oke. Kerjakan dulu ya anak ya. Nah, anak Ibu sambil mengerjakan nanti. Nah, kalau ada yang tidak tahu boleh
pelajar